Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga tenga ti aldaw apo nga agbuybuya ken dumdumngeg dito yung programa Damdamag ni Berto. Dari abdi pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwa tayo ni Mark Francis Agustin iti biyang ti technical control tapno may danon manen dahil rin sa gana mi apo nga issues tupikos ngentay talantanen ken pagsisinukatan manen ti kapan panunutan ladingitin mi apo ti san mi isasangbay kada kayo idi aldaw ti Sabado nga minapo medyo napabagyan tayo iti sakit nga mi karigatan tayo nga idanon kada kayo ita dito programa tayo Damdamag ni Berto dito apo ti digitin sa gana tayo apo nga kami dasar kada kayo iti dito nga aldaw baro nga Omicron subvariant nakita man na po ijay Shanghai, China. Diba ti China ti mapapabasol nga naggapo na po ti COVID-19 gagayim ken kabsat idata adda deti subvariant ti Omicron deti kakarwan na po nga porma or kita apo ti nasaong virus Omicron adda manen subvariant no aping adda dili diferensya apo nga klase deti nga virus deti ket gapo ti kung kunayan di eksperto nga mutation di pa nagbaliw ti characteristics deto'y nasao nga virus gagiyem ken kaabsat so padaanan nyo pagsasaritaan tayo deto'y kabayatan na iti sabali nga damaga po agasawa nga mapagat-atapan nga manamay pinapatay digiti tao gagiyem ken kabsat no sa dino deto'y padaan nyo apo iti deto'y nga programa ken may nga misis apo tinaitanem nga si bibiyag gapo paylay nga po iti panakagabur na iti nagrugnay adaga. Kaya nakasabay big time oil price rollback manamnama apo nga may patungpalin tunubigat manipod 2 piso aging gana tinem nga piso iti pagbabaan ti presyo ti kada litro ti nagduduma produkto petrolyo. Kaya deti kang runa na problema tayo. Iti probinsya ti Ilocos Norte na nga ito nga bayad ti kuryente gagayim ken kaabsat padaanan nyo apo ti panangipalawag ni INEC Director Nick Malasig iso apo tinapusgan nga spokesman gagayim ken kaabsat ti Junta Direktiba ti Ilocos Norte Electric Cooperative gagiyem ken kabsat ana digitay rasunes apo no apay nga adu pa digitay mangikumparan nga nangat nga tupayen ti bayad tayo iti kuryente dito probinsya wenno ti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative kumpara apo iti Meralco kita nyo apo dito Facebook nakaad-adu nga post may panggep apo iti nangato nga bayad wenno singir ti INEC kada tayo iti makonsumo tayo kuryente. Dagitoy, ken sabsabali pay, tampok pare di may isang oras nging kampanangidanong ka kayo, ti Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan,
Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, nembangal daw apo Direktor Nick Malasig. Yes, at Mang Roberta na bagmet nga aldaw aglalo kadagiti agbuybuya iti daytoy nga programa. Okay. Mabalin, ikantay man iti pakalawlawagan in a shortest way when no anyaman nga wagas nga maawatan digitay member consumer owners ti Ilocos Norte Electric Cooperative dati na nga to nga bayadan tayo ti elektrisidad kasi from June up to July or digitay mo nga bulan kasala nabababangim bigla manen nga imato. Apo Director, please go ahead. Yes, when apo Roberta ti problema itaket problema ti Intero Pilipinas manipod Batanes saging gan ijay tawi-tawi niinek may samet isuna kadagit ag problema may panggep iti daytoy abanag. Kasmet laeng kasmet kadagiti dadto mga produkto nga niinek ket ang angkate na ti ilako na kadagiti member consumers ngem niinek kamin dito penang angkat na ket nangina iti panangangkat na kadagiti agar aramid ti kuryente iso nga ipasa ni inek ti presyo DJ panangangkat na iti aglaklako agpapaangkat ti kuryente. So maruno ket digiti kaadungan min digiti charges wenno taxes nga impataw ni gobyerno dagiti nga taxes ket saan lay nga nairanta para ken inek
ngem ket di nairanta daytoy para kadagiti amin nga consumers ti Intero Pilipinas. Kas kuma iti numadlawyo iti panakaipataw iti taksaan digiti petroleum products. May sapay nga mangpangato ket digiti VAT no apay ngamin nga ti gobyerno idi ket inikanda ti VAT ti system sa laws. No maikat dagitoy oray pagit kuma iti no makisarita tayo iti biyang dagiti gobyernos may panggap iti franchise tax na that in the meantime nga han nga settle dayto nga presyo baka mas dagdakil ti epekto na nga bumaba iti presyo ti kuryente. Tano tila ang pagbasbasaran tayo apo ket daytoy kuryente nga ang katenda nga iso lang ti bayadan tayo less taxes bumaba nga minukwat nga dramatic di pa nagbaba ti kuryente nga baybayadan dagiti member consumers less taxes. Ngem gaputa adto ti taxes kadapasan nga baybayadan dagiti member consumers iso nga ngimmato. Sa mo inayon daytoy panagnato iti kuryente nga panagangkat ti Ilocos Norte Electric Cooperative akasmet kadagiti dadumopay nga electric cooperatives ti Intero Pilipinas iso nga kastoy ti kangina na itaapo Robert. Okay. Okay, sir, okay. Digiti request sir, paki-open yung camera mo para daw makita yung bagong INEC director ng Bintar Sarat. Apo Nick, please. Okay, ayan. So dito Yes, po. okay. Ayan po si INEC Director Nick. Okay, sir, may isa ka digiti maitudtudo, i-adapt pa lang pag-cover dito Ilocos Norte Electric Cooperative ket dito nangato pa nga presyo digiti produkto a petrolyo. So ada epekto na dito niya panagnato ti produkto a petrolyo kada ti panagangkat ti INEC kada digiti pagangkatan apo Director. When apo Roberta o sa takunam takkel ti epekto na tigi panagnato iti kuryente gaputa nimet ngamin nakikontrataan ni Ilocos Norte Electric Cooperative ket digiti agar-aramid ti kuryente nga ti pagaramid da ket coal ket dakkel ti epekto na daytoy ken digiti petroleum products nga masapol namet dagito itapno iti kasta ket makapagaramid namet iti kuryente. Short of saying kada iti presyo iti crudo ken dadto mapay you expect nga ni agipapaangkat tila ko na ket ngumato iti singir na. So ni INEC han nga mabalin nga asumeren dagitoy nga isot mang bayad no diket ipasa namet ket dagiti member consumers. Okay. So expected nga saan pay lang nga kadagitoy wenno saan pay nga mamingga ti mabali na pan nakaingato ti presyo wenno pagbayad iti kuryente. Apo Director Malasig sir. When we hope nga agpatingga kuman ang nila apo Diyos ti makaamon no kaano nga agpatingga ti kastoy nga mapaspasamak ti Intero Lubong wenno Intero Pilipinas no kaano to nga agsardeng. We hope ito pa nagtakim ni Apo Presidente Bongbong Marcos ket ada digiti mabalin na makaaramid especially narigat kami nga pagsasarita na ipanggip iti panagikat ti taxes kasi ada nakairantaan na dagitoyen iso nga agsingir ti gobyerno ada nakairantaan nan ngem no makita ti gobyerno nga no maikat dagiti taxes ket isot makatulong ti panagnato iti panagbaba ti presyo ti kuryente aket dakkel nga epekto na daytoy. No, ikan kay ti simple nga panakaipataros na kas iti tiyempo ni Apo Marcos iti tiyempo ni Apo daydi Presidente Ferdinand Marcos Sr. nga awan all the regulation law. So before all the regulation law nga naipasa no agi nga to dati presyo ti crudo han nga isudalatan ket desisyonan da paaprobaran da ken ni gobyerno. Ngem napanunutan ni Apo Marcos nga babaen iti tay subsidy imbes nga ipabaklay ka ni umili DJ impact na ma-minimize kaputa ni apong gobyerno timang salo DJ panagnato na awan nga min nanipod idi ada all the regulation law during the time ni Apo President Fidel Ramos awan daytoy nga sistema ti gobyerno iso nga dakkel ti pagba no agi nga to dalata. Okay. So, ada mo ba digiti electric cooperatives not only INEC, amin nga electric cooperatives nga makidialog iti biyang ti gobyerno or through ERC tapno no maikat pela digitoy nga taxes no kas pagarigan. Ada tikas diay nga mo ba Apo Director? Ay sir,
I heard apo Robert nga addan sakit di Senate bill asking go nga naipila iti Senado tap na iti kasta dagiti pas ang charges wano dagiti taxes ket maikat. In the meantime nga han nga settle ti presyo ti dagiti petroleum products. Okay. Okay. Amok nga every I think every month, every panagbabayad dito may pakakwentaan no mano iti kada kilowatt hour no adaman na tayo tapno no mailawlawag nga nalaing and at the same time dito may ipaspasa nga taxes or anyaman nya mangitan tunda iti mas nangingina nga bayad ti kuryente. Apo Malasig, please go ahead, sir. Go ahead. Yes, adda talaga dagiti agkutimet lang dagitoy dati tax apoket naka-fix ngamin dagitoy. Ngem ni dagiti kilowatt wano dagiti singirda per kilowatt hour iso ti haan nga maipredict no kaano nga mato kaano nga bumaba. Ngem dagiti taxes apoket adda ditan kasi it is governed by law hanan mabaling ay ngato ni INEC on its own or ni ERC on its own ngem ket di adda Republic Act na iso ti basis na apo Robert. Okay. So adda konsiderasyon gapo iti deti subran nya kinangina kasi yung mga post nga kita ikno ka ket kasla maasyanak pay gabuta ti pagbayad kot kuryente kastoy ti pletek nga mapanjay trabaho kastoy iti inaldaw from kastoy nga lugar ang hinganat kastoy. So deti sweldok awanen mapanamin ti kuryente. So adda plano ti Honda Direktiba ti INEC nga mangited ti konsiderasyon or mabalin niya installment basis na di ba nagbayad or anyaman na para iti pan nakaikonsiderar ti rigat nga paspasaren digiti member consumer owners. Apo Malasig, please. Well, sa lusod ito biyang ti management no kaya dadet ang sistema no ada ni ngamin INEC apoket abunaran na no ti mapaspasama ka po puro abunaran ni INEC aging ganang hana makasingir. So sa lusod ito biyang ti management apo Robert no kaya da nga abunaran in the meantime nga awan pa lang pagbayad na aging ganang kabailan da nga agbayad kasi ni INEC apoket subsuplaten na digitay ilaklako na laeng. Okay. Digat ket nasawen no maawan ang tipon dun INEC awan pagangkat na sigurado awan met ti may supplyen kadagiti end consumers. When apo. Okay. Kumusta ti supply tayo ti kuryente? Gabo amok iti likodan nga nangina dayo ti kapilitan nya talaga nga usarem ket usarem. No adda ti unek ti balay. Kumusta ti supply tayo ti kuryente? Kadin sumarsarunupay nga bulan iti agda mga tawen 2022. Apo INEC, Apo Malasig. Yes, okay. So far okay naman ti supply. Umet na pakaamo ti gobyerno nga ang kurang ti kuryente tani INEC laeng ket agpag panuray iti no anat iti digiti agar aramid ngem ti NGCP amet pakaammo na digiti agar aramid ti kuryente amet pakaammo da nga kurang ti supply ti kuryente nga laeng digiti electric cooperatives nga isumet iti iwaras da kadagiti consumers. Okay. So kadagitoy nga alaldaw apo direktor saan met niya ag problema ti INEC iti panagkolekta gabuta possible nga nakidkid ti tao nga agbayad or talaga nga awan pagbayad na awan problema iti collection kadagiti member consumers owner. Well, actually adda apo Robert gaputa sa nga padang mabigla ka nga agbayad kasla kala ma-hold up. Dito nga pasama kita ngem ti management aket awamet option da no tiket masakol nga ag-collector da otherwise ana makabayad ti INEC ket sa met makabayad ti INEC the whole of Ilocos Norte agpukaw ti kuryente. Okay. What about DJ Liway or kaabayag DJ panakautang ni member consumer owner iti biyang ti Ilocos Norte Electric Cooperative awala ti kasla panakabennat na tapno ni kasla may paayang konsiderasyon digiti pada nga marigatan niya agbayad ti kuryente. Apo Nick. Well, they done to sa lusod anyway at the board meeting to apo Robert into 19 sa lusod ito man iti biyang ti management no kaya da nga benaten DJ schedule apa nagbayad even after due date. Okay. Iti biyang ti operasyon ti INEC awan epekto na detoy kastoy nga sitwasyon tayo apo direktor. Ado ti na naduma klase ti panagininot ita ti araramidan iti Ilocos Norte Electric Cooperative especially iti operasyon na iti agdama kinagpaiswan na naket di pagabunar dano daduma ket agkaut dapay kadig iti
Aweno umutang pa ti inak na daduman ti pagbayad na ti kuryente kadag iti pag ang angkatan na tapno laing mabayadan na ang time tapno sana ma-default. Okay. Sir, thank you very much. Itinted mo agundaway nga makainuman da ka. Amok nga ado di kita malawlawagan na ididating nga ano. No, addape di kita kayat mo nga ipadanon kada kita member consumer owners ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Apo Director, go ahead sir, go ahead. Okay, thank you very much Apo Robert. Ti oras nga inted mo dito kanyak aglalo iti biyang ti inek. So lang Apo. Okay, so DJ gagiyim kamsat ni Apo Inek Director Nick Malasig, mga representer Apo iti Vintar Sarat District. Gagiyim ken kamsat ken napusgan kas panakangiwat Apo ti Junta Direktiba ti Ilocos Norte Electric Cooperative. Ito ti problema. Gagiyim ken kamsat. Adda mabalin niya pangiliklikan ti panakasingir tayo itinangato unay nga bayad ti enerhiya, elektrisidad man, kastamit ten ti petroleum products, ngem kas kuna ti direktor, amuyo, before pa apo kaslo ko adijay, ikaten nyo pa ilang ti excise tax, saan nyo patungpal ti buwis, di kita anyaman apo nga, di kita petroleum products, kada padagangkat ti enerhiya, no kunam, di kita economic managers apo, even ti kabagot barong administrasyon at the advice before nga agtugaw apo ni Apo Bongbong nga saan laengen kuman nga may ikatapo di kiti taxes nga may patpataw kada kiti petroleum products babaen ken kuana ngem kit di ti subsidy di ti maipaay nga ayuda apo kada kiti tricycle drivers PUJ PUBs to include mangalap gagiyem ken kabsat kelsatem dijay keltayem dijay adu nga proyekto apo iti biyang ti gobyerno ti maparalisar wenno saan na maituloy, saan niya maaramid gagiyim kayong kamsat. Gaputa adda na kailatangan digito yapo nga iso nga agree nga insigida apo digito economic managers no kaspagarigan adda pa lang mangipursige apo wenno mangi ilaylayat da pa lang wenno ibagbaga da pa lang ikaten nyo kad ngamin pela digita nga taxes tap nun di kasta mapalag-anan ti umili kung kunang pa lang agreakdan awanen kastoy nga kadakkel ti pundo ti maawang kada tayo dahito nga proyekto wenno dahito nga programa ti saan nga may patungpal kunadan no maaramid apo dijay kasi di kunan ni Director Malasig gagiyim kayong kabsat nga saan niya mabalin niya may patungpal dijay pan nakaikat di kaya taxes uray kay papanandan apo ti panagar arudok panag rigrigat tayo nga agbayad apo kadigiti bills tayo iti kuryente bills tayo iti sabsabali pa ito include apo kasi pagka umarang kada apo digito enerhiya gagiyim kabsat both elektrisidad petroleum products agmove amin products and services agmove amin di presyo na nga agpangato ngumato amin apo ti bayad dito nga serbisyo ken produkto isu nga no nagkuti da ito gagiyim ken kabsat medyo narigat apo nga aturen no haan DJ panangator apo ang DJ paikat da DJ bis narigat DJ apo talagang adut agreklamo digitay adda apo iti gobyerno agreklamo da nga insigida haanda kayat nga may cut dito may ipatpataw when no maipatpato nga buwis iti anyaman na po to include services giging especially use tax yung tawag dyan dalawa na lang naman ang tax dati yung income tax natin dito tax tayo ka DJ masapulan tayo and DJ use tax balaksida po ka dito taxes nga inheritance tax dito tax no aglako ka kadadaamin namin awatem adapay tax na mga bakat ti parapol pa premium more than 20,000 na tax na dajay. Taksan ti gobyerno. Sungaron nga no dadumaget buwisit kunada gagihim kay kabsat mga baka dito kung maparafol ada na nga bakam ti basta maabot na iti more than 20,000 10% ti tax na dayayen. So talaga nga tax ti adada nga isapsapulan tayo ibambanlugan tayo aglingling et tayo apo iti rigrigat iti kaadu digiti taxes apo nga may patpataw train law digiti goods gigiyem ken kabsat dinagdigan data
Gagayem kay kabsat tinababa nga supply gapo apo kadagitay mapaspasama kinintero alubong, especially Ukraine and Russia nga ibagbagada apo ngem no elektrisidad ti sasaritaan adadda nga ginuyod nga impangato ti nagpangato ti presyo ti elektrisidad gapo iti nagpangato met nga presyo digiti produkto a petrolyo. Ado apo digiti pagang angkatan nga ti maususara call ko na ni apo director isu nga apektado tayo gagayem ken kabsat so nga haan niya basol ti inek no daduma yung mga post o apo nga ERC di ba adda kada kay ti babaer adda kada kay ti mando digiti electric cooperatives nga kasti inek api nga kastuimet den gagayem ken kabsat di mga ganon na numalagipyo nakainuman tayo iti mununang bulan or I think iti bulan ti Hunyo ni Apo Engineer Madriaga, Felander Madriaga, dati Apo nga hepe ti Department of Science and Technology. Ngamin idi before nga agtugaw ni Apo Bongbong Marcos kas presidente at barong nga presidente idi before ti inaugurasyon adda idi na po digiti na iparwar nga damag nga interesado ti agdama nga presidente ti Pagiliantay nga Pilipinas nga i-revive detoy nuclear power plant ijay Bataan gagiyem kay kabsat nga detoy ket na irugi nga naaramid idi tiyempo ti ama na presidente aguperar kuma detoy idin gagiyem ngem napatapwak iti turay simukat apo ti Aquino administration babaen ti dati presidente Corazon Aquino ket nagbalin na po nga punto ti Aquino administration saan na mabalin nga aramidin tayo when aramaten tayo detoy gaputa adda idi pasamak. I think that was 1986 in Ukraine that Chernobyl plant gigiyem ken kabsat nga mabali na po nga mangitunda kano iti dakkel nga didigra no kas pagarigan maipatuloy ket maitulad apo kadi nagbalin na pasama ka po iti Ukraine ti mapasamak dito Pagiliantay nga Pilipinas so kuno ni apo ko edikit na politika nga mindeta kuno na gagiyem ken kabsat so nga pulos nga dinasungrudan detoy nga ti pamati diti siyentista nga kaslaken ni Madriaga mas masigurado tiik umanay nga supply ti elektrisidad ken mabalin nga mariknatay kang kuma tinalaklaka nga bayad ti elektrisidad gagiyem ken kabsat no mausar ti nuclear power plant ngem no kadigitoy nga alaldaw inopen tayo apo ti gate ti Pagiliantay nga Pilipinas para ikadigitay energy suppliers gagiyem ken kabsat samulukatan ta nuclear power plant gagiyem ken kabsat sa nga mabrok digitay foreign investors nga adda ditoy Pagiliantay nga Pilipinas ditoy layon probinsya nga Ilocos Norte kita inyo apo ti kado digitay independent power producers ditoy Pagiliantay ditoy probinsya nga Ilocos Norte dati ti muna apo iti windmill power plant in Asia gagiyem ken kabsat digitay adda ti umamyanan then we have solar power plant digitoy apo kadwan na ket nga nag-installer ka digitoy ket foreign companies gagiyem ken kabsat despite nga adda digitay ibagbagada nga adda metla digitay kasusyo da nga Pilipino wenno kadaraan tayo gagayem ken kabsat so no deta solar power plant deta nuclear power plant saan nya ta nga dismayado digitay imbitaran tayo dito Pagiliantay nga Pilipinas tibiyang ti produkto nga petrolyo nalukatan ti gate ti Pagiliantay nga Pilipinas sa sumrek digitay small players nga ibagbagada ket adda kompetisyon ket maabak diti panang manupular diti big 3 iti petroleum products diti Pagiliantay nga Pilipinas gagiyem kay kabsat so simrekda kaskas di gaputat timet latag agpanuray world market adda nalaklaka ngem ibagada met na bababati kalidad na yung ganon nga sitwasyon gagiyem ken kabsat isu nga hantay mo no anat di husto apo no adda pay namay nga ururayon tayo wenno awanen iti dati agda mga sitwasyon umuna ikaten nyo deta buwis nga kasto ita makabubisit deta no kunada saan nyo nga ikaten awanen na mapukaw ti gobyerno ti kasto ti kadakkel na bilyon na pundo awan ti maaramat para kasto ya programa yun una gagiyem ken kabsat adda mairemedyo nga mabalin niya pang kompetensya isumit lang iso sumursurod damit latapo ti ayos or diktar ti sangalubungan na paggatangan adda na patakder nga kasti nuclear power plant na politika itata DJ ti pampanunutek
Anat trupa, di kita opisyales wenno taga-gobyerno or ti si bubukela gobyerno tayo. No, i-revive ni BBM, ni Presidente Bongbong Marcos, ti nuclear power plant. Ket nagimbitar tayo po kaditi foreign investors. Tapno may dagpatakter kaditi kakastang energy producers dito kabukbukudan tayo lugar. Dito ila Ilocos Norte. Tanyo ti panakadismaya di kita kalugaran tayo. Ti bagbagada idi marugyan na po di kita windmill power plant. Kadadaamin namin na po nga power plant. Lumakantot kuryente. Nagguguperar da po, nagsupply dati kuryente. Hamit alim maka. Gagayam. Ada di kita proposals or question. Apay ngamin nga di kita windmill power plant. Di kita solar power plant. Saan na nga direkta nga makapag-supply? Ken ni Ilocos Norte Electric Cooperative, baka nalaklak ako kunada, saan na mabalin? Gabutad damit ti programa ti gobyerno. WSM kunada sa DJ. Gagiyam ka sa panagangkat di kita electric cooperatives. Masalungasing metman DJ nga lintigan. Iso nga, tay ko na akong jack am mo. Di tayo mapanunot. Jack mauto ba panunutin? No addapay, maururay tayo panagnamay. When no panaglaka po, tibaybayadan tayo nga produkto, pakairamanan, di kiti serbisyo. Gagayim ken kakabsat. So, hopeless. Kung tayo kay na po, Director Malasig, so kayat na nga sawen nga saan pa'y nga maibaga nga adda mabalin niya pa nagbabati singir ti inek. Awan pa'y nila nga po Diyos di makaamon kung na ni Apo Director Malasig gagiyim kay kabsat nga deti Apo ket para hopeless talaga awan pa'y gagiyim kay kabsat. So deti reklamo tayo nga agdama iti nangina unay nga baybayadan ti kuryente nga dandani pwede umanay deti makabulan na masweldo tayon para kadidi makabulan nga bayadan ti elektrisidad. Awan pay iti dasiga uno basaran tayo nga agpatingga detoy nga problema tayo asa nga pada gagayem ken kaabsat. Okay, kasangwanan na po kitultuloy tayo para kadisab sa balipay nga tubikos tayo ti deti nga biga aldawa iti programa ti Damdamag ni Berto. Pagyamanan tayo apo di kitinayat nga tumultulong kada tayo ti panakaidanon ti Damdamag ni Berto ken kasama ti programa ti napalabas TCB Farm, bueno Kalawagan, Belisario Farm, iti Barisbes Dingra Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Dagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you ken ni Ma'am Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ti CLJ Store ken Lavinia Beauty Salon iti Batak Road, San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwada Mr. Jaime Perdonio ken kasama ti Mrs. Celia Perdonio. Agkasapulan da po kadito ay beauticians, lalaki man wenno babae gagayem ken kamsat. Ni Mr. Loreto Tamayo pagyamanan tayo manipod ti Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much. Ni Juanito Moller Pariolen Jr., Barangay 19 San Nicolas. Friends Jose, area South San Francisco, California. Mr. Winnie Rumbawa, area San Jose, California. Mr. Onopre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Ken Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di panagtalon, ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakuda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply, masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pamilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Okay, doon na palabas po nga talupulog iti na minutos kalpasante oras tayo nga alas 12 iti dating aldaw iti Lunes 11 apo ti mabilang iti bulan ti Hulyo, birthday and baptismal day diti apukok ni Marcos Kiel Batinga de la Cruz Batinga gagayim ken kamsat. So welcome to the Christian world, my dear grandson Marcos Kiel. Damdama mabunyagan babaeng ken ni Father Pilos iti Our Lady of Lourdes Parish Church mga Tulawag City. Hello kadigiti viewers tayo, manipod po ijay Canada ni Mr. Hector Baitek, manipod ijay Manila ni Dorotia de la Cruz, ni Mr. Loreto Tamayo dita Waipahu Hawaii, ni Rickmar de la Cruz, ni Apo Barangay Chairman Generoso Palumares, Barangay Saludares ni Ma'am Mili Espirito. Welcome home po, Ma'am Mili Espirito from Hawaii. Ni Helen Salamat ijay Waipaho, belated happy birthday gayam kay ni Father na nagkasangay di Kalman. Ni Eloisa Guerrero, thank you very much. Ni James Guerrero Dumlao, Pawa, Ilocos Norte, good day ko na natoy. Ni Philamer Aguilar, kaya di kita sa pa, di late viewers tayo, di buya into no bigat, bigat da, ije Canada, da Mr. Jose Agadjer Jr., kaya ni Mrs. Gloria Agadjer, ni Hazel Joy, ni Maria Cristina, kaya ni Ian, kaya di kita asawa da, gaghiyem kayong kaabsat. Thank you very much, di pa nagbibuya yo. Okay, so pagsasalitaan tayo, apo, di kita parigat ti biyago. Kasla detoy, adamay sa nga kasururwar adamag, gaghiyem kayong kaabsat, ije Senado, nangi dasar ni Senador Grace po iti may isang gakat wenno linteg nga mangipaay iti puder ken ni Presidente Marcos tapno isuspensuna wenno saan na nga ipatungpal ti pannakaingato ti kontribusyon iti PhilHealth Insurance Corporation tapno maliklikan tinayon nga padagsen kaditi Pilipino iti agdama nga critical apanawen. Dito pa ng ni Senador Grace po. Thank you po. Thank you po. Po Senador Grace po. Maraming salamat po. Tanang panunutam di kaso but tijak la pilawek king ka. Abi nga ipasampay lang. No adda puderyo ta Senado. Abi nga di pila ganyan direkta nga panangarami dapo tilinteg nga ipawil yu pala nga maingato ti PhilHealth contribution. Tapnon ti kastakit saan nga agregat digiti tattao iti daytoy critical nga panyempo. Ti pan nakaingato ti kontribusyon na ket maigeddan iti panawen nga pilit nga bumangbangon digiti tattao wenno umili iti epekto ti pandemya kastamet tinapo iti panagnato ti presyo digiti kangrona na magatgatang nga kas kadeti na pagsasalitaan tayo bayad iti elektrisidad. Kasapulan nga dinggen ko na ni Senador Grace po ti arungaing digiti kakailyan tapnon ti kasta mapakan dada digiti kapamilyada iti pa nagtrabaho da wenno agsapol iti pagbiyaga awan tinayon
nga padagsen ko makadakwada kas tulong meten iti gobyerno. Kinay nyo ada kapanunutan ni Apo Senador Grace mo nga kasjay ngem ipasa na ken ni Apo Presidente Bongbong Marcos. Tapnon ti kasta no adda reaksyon gigigim kay kabsat wala pagkain especially ti health sector ti PhilHealth, yung PhilHealth napaka dito may isang graph prone ko na kumaman ni Apo DOJ Secretary dito no saklaw na malagip yung Apo dito ko nakukwestiyonaran dita PhilHealth dito imununan niya aldaw nga uray na tayo na tao ket ada pala nagan na, ada pala makalkaltas, no usar dyan nagan na, gagiyim kay kabsat, uray na pistin, natayan yan ta ospital, gagiyim kay kabsat. Nakasad, iti sa nga gaka, state of national emergency or public health emergency or state of national calamity, nga mabalin, nga adda poder, yun pala, may poder, pagka ganito ti sitwasyon, dati ti babayan ti state of national emergency, public health emergency, state of national calamity, mabalin nga suspensyon na po ti presidente, ti anyaman niya rekomendasyon para ti PhilHealth Board, kalpasan ti konsultasyon, di apektado, nga pan nakaingato apo iti kontribusyon na iti detoy nga ahensya. Tigakat ni po, ket maamendaran na, ti Republic Act number 11223 wenno dati universal health care gagayem kay gabsat nga universal health care act UHC nga detoy ket mangipalubos met nga bumawi apo iti maibabawi pa ilaeng iti suspensyon iti panakaingato ti kontribusyon no adda tayo iti kastoy nga kondisyon gagayem kay gabsat kas palawag ti senador higiyim keng kabsat, ti panangipaay, iti bileg, iti presidente, nga puspon, wenno saan pelay, nga patungpal, iti panakaingato, ti kontribusyon, iti PhilHealth, ket panawende toy, gapu takasapulan unay, nga salbaren tayo, dagiti kakailyan tayo, gapu iti detoy, nga rigat, ti panagbiag, gubway, ti pandemya, ken sabsabali pa, nga paspasamak. Mangnamnama ti senador nga may kante atensyon ti gakat na tapno masuspenso apo ti panakaingato ti PhilHealth contribution idi deti nga bulan ti beto nga bulan gigiyem kamsat manipod ti 3% maingato ito pata porsyento ti premium rate idi agdamang masingsingir gapo iti retroactive nga panakaingato detoy retroactive no na tayo diti past months adda masingiren manipod Enero nga tawen na malaksi di dato nga ingangato ti kontribusyon kasapulan pa yung agbayad ti miyembro tinayon nga premium nga may sa porsyento manipod Enero aging gana iti bulan ti Mayo. Detoy ket kas panang tungpal iti linteg nga ti premium rate ket dapat nga 0.5 iti kada tawen manipod iti 3% nga pa iti tawen 2020 aging gana nga maabot da iti 5%. So staggered gagiyem kabsat. From 0.5% iti kada tawen nga panakaingato na abutin tayo di 3% aging gana apo nga maakumpleto tayo di 5% gagiyem keng kamsata idi bulan ti Enero 2021 pinusgan ni dating presidente Rodrigo Duterte ti PhilHealth nga na pailaeng tantan na pailaeng di panakaingato ti kontribusyon na gapu iti krisis iti salunat Segon ken ni senador po katanggap-tanggap ti wenno napintas unay ti kagem ti Universal Healthcare Act iti National Health Insurance Program ngem saan na panawen ita tapno maingato ti kontribusyon dagiti agkong kontribusyon nga tattao ti deti balikas ni senador po ket iti agdama ket bumangbangon ti pagilyan iti epekto ti pandemya gagiyem ken kabsat ket adda ti panagikikis dagiti kakailyan tayo iti panagsubli tayo iti barong normal adda pa dagiti kahit nanti agsubli ti trabaho ang himsaan met nga naglukat dagiti negosyo barigatan da pala nga ited diti pagkasapulan iti aldaw gapu iti susukot nga utang gagiyem ken kamsat. So digiti apo digiti problema ita. So anata ti agbalin niya aksyon ni presidente Bongbong Marcos iti detoy ni Rodrigo Duterte ti dating nga presidente adda idin panangibilin na
nga saan pa lang pangato apo ti kontribusyon para iti biyang ti PhilHealth gigim ken kamsat agpaiso nga napintas ti universal healthcare nga deti ket mangitunda iti awan problema tayo iti panaka tayo ti salon at angem ore kadigiti ket haan met pela nga mabukudan apo ni PhilHealth nga bayadan digiti kasapulan tayo ore digiti accredited PhilHealth accredited hospital gigim ken kamsat basit lang nga porsyento apo pailaeng dakdakkel pailaeng ti aggapuken ka idinto nga gagem ti UHC ti universal healthcare awa agbalin nga zero balance ni pasyente nga rumari di ospital di number 1 nga gigigim ken kaabsat na gagem ti universal healthcare numalagipyo apong dumdumngeg ken nagbuybuya zero balance ni pasyente iti hospital maski private or pampubliko lakit di accredited ken ni PhilHealth imdata manula a porsyento depende pa DJ hospital nga pakaipanam kakabsat ken gagiyem haan nga especially private hospital isu nga napintas di gagem angem saan nga na itsempo apo detoy gagem nga panang pasayaat ti serbisyo iti salunat panang pasayaat ti gobyerno iti serbisyo ti salunat gapu ti agdama nga sitwasyon tayo so nga kita entayo no anatot agbalin nga aksyon ni Apo Presidente Bongbong Marcos idi detoy nga panangiriing ni Senador Grace po nga ipasa na iti biyang ti presidente gapu ti sulat ti ayan ti puder datayo apo iti makungkuna nga state of national emergency, public health emergency when state of national calamity gapu pa lang iti pandemya gagayem ken kaabsat isu nga mabalin na nga usaren di puder na or bileg na kas presidente nga mang suspenso iti detoy na iprograman nga panakaingato ti kontribusyon tayo apo iti biyang ti PhilHealth di lamon anat reaksyon ti presidente or tidakdakes nga reaksyon manipud apo kaditi tagasalon at special apo diti hospital nga nakautangan ti PhilHealth private hospitals gigiyem kaabsat so with PhilHealth gigiyem ken digiti economic managers ti agdamang administrasyon sigurado nga mangiparwarda apo iti reaksyon may panggepiti detoy ngem makaamunton ti presidente ngamin adda ken kuana ti puder gapu iti agdamang sitwasyon tayo iti kalamidad adda ken kuana iti puder nga mabalin nga mang suspenso apo iti implementasyon ti pannakaingato iti kontribusyon iti PhilHealth. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Iti deti nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag.
No, importante lang po no kasto nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tad dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada naggurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, dapat naman ba ti apos siyam minutos kasangwanan ti oras tayo alauna iti dito yung ating ti aldaw mapantemit apo ti medyo napintas nga damag napintas ko nakngem sigurado nga saan pela nga marik na apo ti kapintas dito nga gaputa adada pintas apo nga mga sarabuen tayo yung tunubigat aglalo ka dito padang ada lugan dito agiturturong ti luglugan dakkel apo nga oil price rollback ti nakasagana nga may patungpal babayin ka di oil companies in tunubigat gagayim kay Kamsat. Sigo na po iti energy sources umabot ti piso aging ganat 80 sentimos when no umabot pa iti 5 pesos ket 30 sentimos ti kada litro ti makisay iti presyo ti diesel idintong iti gasolina ket agrollback deto iti 5 pesos aging gana iti 30 5 pesos ket 30 pesos aging ga iti 5 pesos ket 80 sentimos. Dakkel met ti may cut iti kerosene price 580 aging gana iti 630 6 pesos and 30 centavos iti kada litro gagayem ken Kamsat. So padaanan tayo no dapay lang makauman ay nga gasolina yo kadigita luglugan yo gagayem ken Kamsat hangkay pelag karkarga ta urayan nyo deta rollback into no agsapa mostly 6 o'clock or later than 6 o'clock ada digiti may ipatungpal apo nga rollback po iti presyo dito yung produkto iti petrolyo gagayem ken Kamsat itsape apo manutatan ti presyo ti produkto nga petrolyo ti diesel apo I think 86 the 84 kasjay gagayem ken Kamsat ket no maikatan na mabalin niya agayayam ton dito apo ti 79 to 80 pesos per liter nga dakkel pay laeng apo nga nangina pay laeng unay-unay no ikumkumpiram kadagiti muno nang alaldaw aglalo di kasagsagan ti COVID nag 38 sapay ti per liter gagayem ken Kamsat iti sa bali nga bangir sino digiti mahilig apo agpamigat iti pandesal ngamin na po ti pamati tayo pagka tayo aglutluton iti inapoy nga pamigat agpandesal tayon together with kape at saka na yon naging lugo na ng Pinoy yung pandesal gagayem Kamsat o di kaya sinangag apo plus kape gagayem keng Kamsat DJ apo parang na natin yan yung kadagituyin apo kasla mas economical no agpandesal kalaengen yung kadagituyin medyo sa anen gigiyim ken Kamsat baka nangin na pa yun mamanumit ti mga ti pandesal nga di na palamanan
gigihim kay kakabsat, di ba no? So nga kadigituyin na po ket medyo kasladyak mamati nga mas economical no agpandesal ka. Santo hangumanay ta dua wenno tallo inganat upat ti kanem nga pandesal ti kada bigat maki, di ba? Manuging kamaki, manot makamo kaya tallo, tallo ayon na si Maki tallo gagiyim kay kamsat. Amuyo ka di nga kidkid dawen ti may sa grupo di kitay bakers wenno panaderos agpan panaderya nga manayunan ti 4 a piso ti presyo ti regular pandesal diti babasit sumanutat ta I think 2 pesos and 50 centavos or 2 pesos. So nagbalinto di Giant nga 6 pesos or 6 pesos and 50 centavos. Idinto nga DJ Jumbo Pandesal kid dawen da po nga mapagbalin nga 8 a pisos iti kada may nga pandesal. Ayun gigiyim kay kamsat detoy ket gapu pay laeng iti amak nga mabalin nga mapukaw tinasaong nga industriya ti tinapay iti pagilian ti Pilipinas gapu pay laeng iti nangato nga sangkap wenno ingrediente iti panagaramid ti pandesal. Tingnan mo nga naman yung si pandesal. Paput no kunana iti parbangon iding ket masapol rumwar kayo na gumatang kay iti pandesalen na gagiyang kapsat ang ganda naglalaing digiti digiti aglako ti pandesal ti di makiket mga 6x4 nga paper bag, parang paper bag. Then kargada dyan, pagkatapos puli-pulin da kasi dyan. Ang sarap sa muntunig. Gamam di supot na, ket mariknam nga kaluto. Taray, mapangga di balayon na. Mapamu isaw-saw, ti kape nga awan gatas na. Yan yung buhay ng mga mahihirap na tulad ko. Gagihim ken kakabsat. Idi ko ti patapo deti asosasyon di panadero a Pilipino idagda mga min ket adda ti 20% aging 20 ket 5% ti bilang nga po diti panaderya nga mapilpilitanen nga agsara gapu iti pannakalugida gapu iti ngina apo digitay gatgatangin da nga aramaten inlalawag ti maysa kadigiti opisyal digiti ti asosasyon digiti panadero nga ni Director Jam Molyun manipod ti nasa asosasyon nga adda ti makaumanay nga supply ti arena ken sabsabali nga sangkap ti tinapay ngem gapu iti nakapsut apo nga balor ti piso kontra iti dolyar apektado ti operational costs digitoy ken marigatan da nga mangi tuloy iti operasyon digito nga patadeteryada gapu kadagiti adu nga supply nga kasapulan da iti inaldal-aldaw. Idinto nga digiti daduma kunamit ni Director Princess Lunar may summit lang nga po kadigitay problema digiti panadero iti pagilya na Pilipinas ket gapu pay laeng iti nababa nga paglakwan ti tinapay. So yun ba bumababa ti demand ti tinapay gapu ti nangato nga presyo na gapu kaditi ingrediente marigatan digiti agtagikwa kaditi bakeries gagiyem ken kakabsat nga mang pasweldo kadigitay tao da gagiyem kay kabsat gapu ta umabot da apo diti punto wenno agresulta nga kasapulan da payen apo ti mangkisay kadigitay trabahador da tapno makatipid da gagiyem kay kabsat. So meaning to say nababa apo ti demand iti pandesal wenno digiti bakery products baka isupay ket di amin na bakery products gagiyem kay kabsat so may nagiti detoy ada tinagbalin na panawagan na po ti grupo digiti panaderos ti Department of Trade and Industry wenno DTI nga tulungan da nga mangilawlawag wenno tulungan ti DTI da nga mangilawlawag kaditay consumers wenno aggatgatang no apay kasapulan nga nayunan da ti presyo digiti pandesal idinto nga adda iti pannakaawat damit po kadagiti kakailyan nga tinangina unay nga magatgatangen ket parigaten kadagiti tattao. Ayun so nababa po ti demand iti biyang ti pandesal wenno siguro digiti sabali pa nga bakery products gigiyem ken kamsat addaan tayo ti makaumanay nga supply ngem nangina ti bayad digitoy then digiti tao and consumers mariknare di ngina natay ko nakaro den na haansan apo no siya kabukbudok lang nga analisar pananganalisar gagiyem ken kamsat
Nabukbukudak lang nga pananganalisar, baka saan niya wagasen ti panagininot, ti panangi kalikagom tayo laingen niya mangan ti pandisal iti bigat, kesa agluto ka, iti inapoy, together with sidaen, together with kape, gagihim keng kabsat. Kasi yung umaga kasi parang hindi na umaga pagka walang kape. Kasla sa anen nga kumpleto ti bigat no awan kape. Para kaniti padak nga managkape, gagihim ken kabsat. Iso nga adda inapoy, adda pandesal, gagihim kabsat nagastusen apo. Iso nga DJ apo aramiten ti amin na ano. So siguro nga madlawan di kiti bakers, di kiti bakery nga nakapsot ti malakwanda gaputa madlaw ti tao nga halos nagasgastos no di pa ket di agpada DJ agluto ka iti inapoy tapno iso ti pamigat gigiyim ken kabsat ken di kumpara ka DJ gumatang ka ti pandesal tilang anom siguro pagka pandesal less effort basbasit ti hangkang aglutluton makasave ka iti gas or anyaman gagiyim ken kabsat gaputa umahingarudlatan deti aglako ti pandesal mapamusadaen iti kalsadan agawid kan mangan kayon kabsat ken gagiyim ket no ka pagbalinto nga 6 pesos ti maysa nga bukel lang pandesal ket ni maki ket makauibus ti tallo iti maminsan na pamigat di 18 pesos plus dete kape na ti kape maki 3 in 1 that is 10 pesos or less than 10 that is 24 pesos gagiyim keng kakabsat iti maminsan nga pamigat mo apo ket no mano kay to je pamilya no kas pagarigan 3 kayo 4 kayo 5 kayo 5 times 24 di kukwentae mo na po ti pamigat gigiyim keng kakabsat iso nga saan nga umiso nga ibaga tayo nga mas makatipid tayo apo no mangantay iti pandesal kumpara kaditi mangantay iti inapoy nga pamigat gagayim keng kabsat di ba okay so let's wait and see nga kunada no makalung out tayo pay when no sa anen apo deti tinaka teko nakaroden deti tinakarigriga ta panunutin taawam man la ti maibaga apo deti agtuturay tayo nga solusyon when no panagpatingga ti panagibibtur tayo apo iti detoy nakangat-ngato nga presyo digiti magatgatang to include services iti agdamang nga biag tayo. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras nito dating aldaw. Iti programa tayo damdamag ni Berto. Awis na kayo po nga kadwa minto manen, kadanggay minto manen, para isabalin to manen parang ti programa tayo damdamag ni Berto. Dati po di bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, kinadwak ni Mark Francis Agustin, iti technical control. Ibatimin ti datalinaay nga malem ti Lunes hapo, giaman kam tingi paragbuya, ken panagdingay iti programa Damdamag ni Berto. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alubar, inintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapno amuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinayto yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo when yu anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di iti kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod pasit ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Baling ko mablao kami, tinagasat nga malem, ti Lunes tay amin na sapa da papagayam. Edi dito nga malem, idanon miri sa bali parang ti programa tayo tinapalabas. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Mark Francis Agustin. Tapnagdang di kami ang idanon ni ti programa tayo tinapalabas. Tumawat ang i-dispensa papagayam, iti sante nga panakaidanon, iti dati programa tayo di Sabado, kang ronan na kadati nagsurat kadati yung ni Almira. Namin napabagyan dati numutubiyang iti sakit, gagayim kayong kamsat, agtrangkaso tayo apo, medyo oritatakit, medyo adapila ang epekto na kadati yung imikarkarigatan tayo nga idanon. So, padispensarak pagayam ko Almira, amok nga inurore mo diti maudi nga panapaset ti panakaibasa diti surat mo nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag mo. Ngaruda po kasangmanan nga mapantayo apo ka diti maudin nga paset ti surat ti pagayam tayo Almira. Pagyamanan tayo ti tinayat nga tumartarabe kada tayo ni Mr. Jewel Centillas iti lahay na Maui, Hawaii. Ni Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Wayne Rumbawa iti San Jose, California, ni Franz Jose iti South San Francisco, California, ni Juanito Muller Pariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Mili Espirito iti Iba Beach, Hawaii, Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, ti CLJ Store ken Lavenia Beauty Salon iti Batak Road, paset ti Barangay 22 ken Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte, kukwada Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio. No agsapsapol kayo apo ti pagtrabahuan, amuyo lakit di apo ti mamukis, agpukis ko na kuma, kastamiten ti panagpapintas, beautician kayo, makipagkita kay laing kini Mr. Jaime Perdonio. Yeah? Kastapay agyaman tayo kini Miss B. Fiesta ti Honolulu, Hawaii, ni Carmela Walker di San Diego, California, ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ken kastapay kiti CB Farm, wano kalawagan Belisario Farm, iti Baresbes Dingras, babaeng kada Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Padaanan yun, dahito yan tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan, wenno di kiti mauawagan iti vintage car, dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Ridad Farm Supply. Pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan kas ti pestisidyo, insektisidyo, abuno ken sabsabalipay. Magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Kadwa tayo di panagtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Nalaklaka digiti lakoda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo nagdatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Adung diri nga kapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adanday ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet yagpasyar kinagpiknik, adanda ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa iti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Nga ituloy ito yung ibasa dari surat ni Pagayam Teo Almira, pagyaman tayo di pa nagbibuya ni Mr. Hector Baitek, ni Ma Dorocha de la Cruz, ni Mr. Loreto Tamayo, ni Rickmalda de la Cruz, ni Barangay Chairman Henaruso Palumares, ni Ma'am Mili Espirito, kasama din ni friend ko Helen Saramat, di Waipahu, Hawaii, ni Eloisa Guerrero, James Guerrero, James Guerrero Dumlao, dita Paway, Ilocos Norte, ni Flamer Aguilar, ni Kasinsingko Roden Frealde, di Manila, ni Arnel Lanceta, dita Italia, ni Richard Compuesto, ni Fire Officer J.R. Simon. Thank you very much for watching, J.R. At tinga din yan ituloy dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag ni Pagayam Teo Almira. Nariknak ti ut-ut ken saem. Kang runaan na ti sakit tinakem. Nga kasla masalbag to'y pusok kalpasan, nga ginundawayan nak ni Alduin, Manong Robert. Saan nga day ditidamo no diget na ulit-ulit, ti pananggundaway na kanya. Adda pwede giti gundaway, Manong ko nga, numapang ko ilukat tiri daw no sumangpet ititeng nga tirabi. Ket ure ni di mismo nga rin daw. Ket aramiden ng kanyak detoy. Ngamin sa anak ka makaikis gabutan no daduma ket datigem ng imuko. Nga iti pa na minsan ket paltok. Isu nga, awan ti maaramidak no di mangipabusoy tinakapsot abagik. Ket nagpapas ti demonyo kanyak. Wen Manong Robert, edi may isa nga bigat nga pananggundaway kanyak iti kinarabian na ni Alduin. Nagpulo nga ken ni Ma'am Digna. Wen impudnok tinabayagen nga aramideng kanyak ti anak na. Ngaman yan kabsat. Anyan Manong ko. Tas siyak pa ikit din tinapabasol babaeng ken ni Ma'am Digna ako nana. Mabalin nga pakpagitaam nga tamit ti motibo gaga. So nga, aramiden na king katikasta. Sana mapailaw nga aramiden ti kasta gaputa. Saan ka di nga anak na ka ti maysa nga
dancer, when nagpaay di balay pagliwliwaan. So nga, saan mo ko bang aramidin nga? Ti anyaman niya, aramid tapno laeng pangaasim. Saan mo nga ibaga nga, paikasar ka iti anak ko. Taawa na pulos ti, planok nga, sikat ti asawain ti anak ko. Kabsat ko kasla maderder ti puso. When, kasla sumged ket gumilayab ti pungtot ko kini mamdigna nga man niya ti maramid ko. Tungpaek ka di ti may nga na edadan, ket isuna ket amok manong Robert. Pagayam ko nagpalawagak. Nagkamali kay ti pampanunutin, ma'am. Mamati ka man wenno saan. Ti anak mo nga ni Aldwin ti, mo na nga nakaikot kanyak. So nga saan umiso ti pampanunutin nga gaputa anak-nak ti nagpaay ti balay pagliwliwaan ket aramidik met ti kasti inaramid na wenno pa nang ipapanyo king kuana. Pagtimkem ti anak mo, tapno mapaneknikam nga husto ti bagbagak keng ka nga gungun dawayan nak. Saan niya nakauni ni Ma'am Digna, ket pinanawan nak, pagayam ko. Manipo didin, kabsat ko, pinawilan na ko ni Ma'am Digna, nga rumwariti naladan. Ninamnamak meten nga mabalin nga agrebelde. Wenno adda sa baling aramiden kanyak ni Aldwin numaamuan na nga nagpulo nga kiti inana. Ngamin ket impang tanak nga papatayin nak. Ni pulong ko tinararamid na kanyak kapanang rames. Ngimawan met tinauray ko pagayam ko. Nagbalin ket di nga kasla paggaayon ni Aldwin timang rames kanyak. Nagasatakit di pagayam ko to sa anak nga agsikog. Itino namin ano na daras. Nga aramiden na kanyak. Ti pananggundaway. Sa abigat, dududwa kami kini Ma'am Digna iti balayda. Inasit ganak bayat nga aglablabak. Almira, agpudno ka man kanyak. Pudno ka diti bagbagam nga. Ramramisen na ka ti anak ko nga ni Alvin. Saanin nga nasken nga ulit-ulitek, Ma'am Digna. Amok nga di kan tunit labamati. Kinamok nga siyakpay ti agbalin na dakes. Naulitek man ni ibaga. E di na minsan arabiing nga napangkulino katan tiridaw ide agtugtugtog. Ni rames nakmaninit sa ang mga mismo tiridaw. Saan kayo ang makapupuot ti anak mo ni Susan gaputa nakasarado met ti kwartuyo? Saan ka makapagikis ga puta si tututok kanyak timmo ko? Kani din na minsan ket palto. Sunga. Pangaasim ta kasaritam ko mati anak mo. Pangaasim, ma'am. Tiya kung may turan ti paspasarik dito pagtengan niyo. Pakaasik manong Robert. Kinita na kasla natukay wenno nasagid ko tirik na ni Ma'am Digna. Masidig kanyak. Pakawanim ko mati anak ko. Uri siya ketyak kabalinan na tinggarin ni Alduin. Ngamin, addan din na minsan nga, nagwala dito'y balay. Ken uri ni Uwen ket saan nakakabuti. Pangpangtaan na pekit di nga paltugan. Ngimad dati bagakeng ka, tapno malpasin dati nga aramidin na ka. Agsublikan iti ayan ni Lulang nga damasa. When agsublikan,
agawid kan palubusan ka. Alaim dito Adda ti kantidad nga igem na sagsangaribo kabsat. Alaim dito 10,000 a pisos dito agsublikan ka ni Lula Madamasan. Urekit ka malinakbet kan kang trabaho. Ibagak tulatan nga, naglibas ka. Ngimawan ti alaim nga arwatem. Mga lakanto ni ti deti nga kantidad ti, igatang mo isukat ti kiti arwatem. Angin, pingisaan ko nga awat, alain di kiti arwatek, mamdig na. Iti kanito nga agpulong ka, kiti pan nakabagiti kiti inaramit ti anak ko king ka. Balsing ka. Ibagak nga naglibas ka iti unik ti balay ni. Ket nagtakaw ka iti dakila kantidad kinalahas. Rason nga saan mo nga naala di kiti arwatem. So nga, saan mo nga gamden ti agpulong wenno mangibagay ti uri asin numan nga rinamramis na kati anak ko. Tsak kahit na mabalog ti anak ko. Ang asin. Iso nga alae mong deti nga kantidad ta. Sukat digit ibatim nga arwatem. Dadaan digit tsahayin kanawan tinapintas nga yar arwat mo. Gumatang kantong kalig na pimpintas kang babaro. Mawata. Nautek ni Ma'am Digna. Ada punto na nga mabalin nga mangibaga nga nagtakawak sak naglibas. Gabutawan ti maanak na arwate. Inawat ko ti kantidad pagayang ko. Binilang ko iti sangwan. Kalpasan niya naawat ko ti kantidad kinid daw kong agdigusak sakbay nga rumwarak. Agalas 10 pasado ni ti bigat dinardaras pinagdardaras na kon ni Ma'am Digna nga rumwar. Amangan no maabutan nakpay ti anak na nga ni Susan. Wenno ni Alduin. Wenno ti kamalala na nga ni Owen. Manong ko. Dita kabsat niya dinardaras ko nga ro ti rimwar iti gate. Igem ko ti kantidad asa nga 10,000 a pisos. Manong Robert. Idi adda kiti ruar tinaladan. Magmagna ako ni kalsada. Tumalangkyawak kabsat ko. Napudutin. When napudutin gaputa dumanin umalas 11. Inamang ko ti may nga waiting shed. Kabsat ko. Dito'y nga pinagkalmak tiriknak gaputa kasla agdadanag. Kumarabakab ti uno, dumaragudug ti pusok. Gapoy di dandanag ko. Gapoy ti jak ammo nga aramid ko. Irigada kiti waiting shed nagpanunutak. Agawi di kiti ayan ni Lula Damasa. Sigurado nga agbalinak man ni nakatulong na para iti dakis nga raramidin na. Sigurado nga agbalinak manin nga babaunin natin. Malmaltratuin na. So saan ako na agawid pa ito? Saan ako nga agawid pa ito? Ayan na. Gundaway ko na ito eh. Tangayad date game ko nga kantidad nga mabalin niya. Pangalakit igatan ko katiti arwatek. Kinuna kiti bagik. Intugaw ko kabsat sa ako indumog. E di biglalatan niya simiplo ti panunot ko ti inak. Day di balikas di kiti karuba keng kastamet tin ni Lula Damasa. Nga tinagan ti inak ket isumit laing tinagan ko Manong Robert. Dinuitan ti ayan ti inak. Ti inak nga awan man laing iti panangilalaan na kanyak. Ti inak ka nang ibati kanyak yan ibakit damasa. Sa dinuitan ti ayan mo. Nalagip ko digiti balikas.
Nga ti kano inak nga agnagan iti Almira, nga isumit tin panagan ni bakit dama sa kanya, ket nagtrabaho iti disko, wenno balay pagliwliwaan. Asidig ti sentro ti balay, nga nagpaayak kas katulong, wenno nangilakwan manen, ni bakit dama sa kanya. Turungek tinasak na lugar. Ngem kasangwanan na mapanak, gumatahak ka digiti arwatik. Ore digiti laing, bargain wenno ukay-ukay. Tapno na dadakdak kila mabati akan tidad kanya. Tangay amok nga, damagin ti agnagan Almira. Tay sungarod tinipanagan kanya. Sa pulik man ti inak. Kinunak nga umararubusen digiti lulwa, Manong Robert. Iriadda kiti sentro tengan ti aldaw, kabsat ko. Naibayaga ka nagpanpanunot iti nagtutugawak a waiting shed. Muna nga nagturunga kiti maysa a panganan. Wen, nanganak. Ngimbayat ti panpanangan ko, nagbalin niya daddapay nga natibker ti kapanunutak. Ti panangikari kiti bagik nga sa pule kun ti inak. Uray no basit laeng dikitigem ko nga mabalin niya pakatuntunan kiti inak. Malaksid lang itinagan ko awanin sa balipay. Kasla dadda nga napatibker ti kaunggak. Gapoy di kaadda ti kantidad nga gigamak. Idi makapanganak manong ko nagturo nga kini may nga pagtagilakwan kariti arwaten. Dagiti ukay-ukay. Wenno dagiti segunda mano nga arwaten manong ko. Irigada kiti pwesto nga paglakwan kadiri segunda mano nga arwaten. Naganasak ti nagpili. Sipsiputan dakpegit din digiti pagkaralako gaputi kaadon digiti akaklilyak. Nga klase digiti nagduduma klase digiti arwaten. Mabalin kabsat nga bunga deto ita. Bayat puot ko. Italay nga may kanak ti gundaway nga gumatang iti para kanya. Panay nga rigiti alos wenno kasla nisnis nga arwaten tinyar arwat ko. Sipud pa nagubing ko. E di mapanak iti counter. Pinakwentak naman o amin. San metunay nga iso ti dakkel gaputa. Kangatwang nga tan ti 20 aging gana ti 30 pesos nga bayan na. Gimata akmeten iti may sa segunda mano abag. Anang ikarga ak kadigitoy. Mumalemen gaputa. Umalas 3 nga tan iti malem. Idi bakarwara kiti nasao nga paglakwan iti ukay-ukay. Nagpagnapagnaak iti sentro tinasao nga lugar pagayan ko. Bayat ti panagpagnapagnak saan na maikat iti panunot ko. Ti kalikagum ko ang makasapul iti inak. Sinalsaludsud ko pa iti bagik. Hanya nga tati umuna abalikas ko no agkita kami iti inak. Si direk ka di. Iparupak ka di keng kuana nga nagbali na kadaksang gasat gapu iti panangibati na kanya kini bakit damasa. Pagsasawak ka di. Dangrak ka di. Kinun ko na kiti bagik. Ngemi di agangay kabsat ko kinunak. Nga masapul nga amuek ti rason no apay nga imbatinak. Masapul nga awatek met no lakit di nakaaawat digiti ibagawin no ipalawag na kanya. Dakkel di pamatik Manong Robert. Nga adda pay laeng ti inak. Iti lugar nga ayan ko. Wenno nangibat dyan na kanya ka.
bulit tayong ibasa dito surat ni Pagayam tayo Almira. Kablawan tayo pa nagbibuya ni Maricon Ventura. Thank you very much ni Lester Pascual. Thank you very much balong. Iti pa nagbibuyam iti programa tayo Tina Palabas. Pagyamanan tayo meten di ayat nga tumultulong kada tayo iti dating nga programa. Ti CB Farm, wino Kalawagan, Belisario Farm, iti Barangay Barisbes, Dingra Ilocos Norte, babayang kada Mr. Dado, ken Mrs. Jeanette Belisario. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikwan, Pasuki ni Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Carmela Walker, ti San Diego, California. Miss B Fiesta, ti Honolulu, Hawaii. Ti CLJ Store, ken Lavenia Beauty Salon, iti Batak Road, San Nicolas, Ilocos Norte. Kukwada Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio. Agkasapulan da kaditi beauticians. So ano kalikagom yo ti sumrek iti pagtrabahuan kas beautician makipagkita kay lain ken Mr. Jaime Perdonio. Agyaman tayo pa ken Mr. Loreto Tamayo dito Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Juanito Muller Pariulen Jr., Barangay 19 San Nicolas. Friends Jose iti South San Francisco, California. Wayne Rumbawa iti San Jose, California. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ken Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Padaanan ti panaglukat ti JAMR Construction Supply apakagatangan ka dagiti di kalidad gem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungin. Ken no kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag. Asinig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Thank you very much. Kadagiti greetings yo iti panagkasangay ken panagbunyag ni Marcos Kiel, especially coming from Marisa si Roma of Viva Beach, Hawaii, ken ni Dorocho de la Cruz dita Metro Manila, Parañaque, Manila, no? And good afternoon once again kay ni Lester Pascual. God bless you Tito. Thank you Barok, long time no look, long time no see, Lester, okay? Idultuloy tingar nga ibasa dito surat ni Pagayam tayo Almira. Base ka di mang mangig ko, kabsat ko. Awan ka no di kiti matatao iti ayan di kiti balay pagliwliwaan. No, nasapapay. Masapul ka no nga mapan kay tirabi tapno makitam di kiti agpapaay ka di kito nga balay pagliliwaan. When no disco houses, isu nga inururay ko amumalem. Edi agbanda alas 4 pagayam ko nagsubliak kadedi nanganak ititeng nga ti aldaw. Napanak manen. Mas dao sa paikit din di serbiduran o apay nga nagsubliak manen. Ngay madde din ti bakla-baklay ko abak. Wen kabsan. Dahito iti nakaikargaan di kiti segunda mano nga arwate na ginatang ko. Nagurdera kiti makan. Ngamin kayat ko nga napigsaak nga mapaniti na sa ang lugar. Barbareng no. Makita ko no makasaritak ti inak. Kasano nga taitan tilangana. Kuna nilulada masanga. Ubing pay di pas nga ina. Ket no. Dublen titawin na ititawin ko no sursuro. Dumani ag 40 no. Sumurok pa ket di. Depende no manot titawin na idi. Panawan na kinimi, lula damasa. Kinun ko nak. Awan man laing ti ulay ra ko man. Retrato nga babali na panglasinak ti iwanan. Ngay madudi kiti agkuna. Karuba mi nga karuprupak ti inak. Karuprupak ti babae nga masikog nga. Nangibati kanya kinibakit damasa. Sapay kumatad na makabigbig kanyak. Kaya na makaibagan sa dinun ti ayhan ti inak. Ingkarkararag ko nga jakpeken na pupuutanin kabsat. Nga na iti sugayo men di kiti makan, nga inorder ko iti maysa ka iti serbidura, iti pagpapanganan. Kabsat ko. Kaslakayat ko idi nga guyudin ti init tapno agsipnget. When kaslakayat ko nga agrabiin tapno mapana ko niti sa nga lugar. Ngem gaputan na lawag pay laeng nagpagnapag na kinimpapas ko di nagpaspasyar ti sentro ti syudad. Ti syudad nga kasla damok pay laeng nga mabaddekan. Ngamin nagyana kinita suline ka lugar. Ti lugar wenno baryo ni Lula Damasa. Naayayo digiti mata kadagiti nangangato a pasdek. Dagiti napipintas ti dekorasyon na nga pagtagilakwan. Dagiti sarming nga naipalawlaw kadagiti dadakkel nga establishmento. Jak na pupuutan kabsat na sipngeten.
Nagsilawen digiti street light tina dumaduma wenno agkukuro sa kalsada. Iti sentro ti syudad. Ditan yung kedeng ko nga pumara kiti tricycle. Ngamin ket jakam mo no sa dinno ti ayan tinasao nga ayan digiti balay pagliwliwaan. Mabalin etulnog nakman iti ayan digiti balay pagliwliwaan wenno ti kunhada nga diskulansya. Kinunak iti tricycle driver. Minatmatan nakbayat nga dako niti uneg ti sidecar sa emission. Kaslasab sa bali ti isem na pagayam ko. Gapu nga tatababae ak nga mapantino sa nga lugar. Wenno gaputa. Addabag ko kit patyen na nga mapanak. Sumrek wenno agtrabaho kas entertainer. Binaybay aklatan. E di makadanon kami ti wangawangan tinasaw nga lugar. Anyan kabsat. Naringgur ti motorsiklo ngem pukawen digiti agsasallo pa nga tukar. Keng kastamet ten digiti gumilang-gilang nga silaw. Insardeng tinasaw nga tricycle driver ket kinunana. Sa dinno ka digita ti papanam. Ay, dito'y kulatan na no? Dito'y akon. Inyawat ko ti pletek. E di makapagbalik ti tricycle ket pinanawan na kiti nangidisaagan na kanyak. Minatmatak ti aglawlaw. Kabsat ko anyan. Makitam digit nagkaadu nga babae nga nakatugaw iti sango digiti disco houses. When nakakikikiting digiti short da. Nga uray no nasipnget ket maan ninawa kida iti silaw ti sango digiti nga disco. Nga nakabibibingbeng digiti makeup da. Nakalablabaga digiti sipit da. Manong Robert. Sansa nga namnamin dua wenno namnamitlo nga linikaw-likaw ko tinasao nga ayan digiti pastek. Kasano ti panagdamag ko? Damagik ka diti agnagan Almira. No addapay la dita. Sa anak nga tang nakababay. Kasla damit amak ko gaputa. Adu digiti nakadamdamaga ko no nakangkangigak. Nga nariribuk ti na sa nga lugar. Amangang kunakta madlaw da nga agdadamo akiti dayta nga lugar. Addamit nga rudiggem ko akantidad. Wenno agawin da digidi ginatang ko nga segunda mano arwaten. Nagsarde nga kiti may sa akanto pagayam ko iti pungto na tilaot. Nakitak ti may sa apanganan. Awan pa'y unay di ti tao iti panganan. Immasidega kiti nakatugaw nga medyo nataengan. Nagdamagak. Anya ti lakuyo amakan. Sir, kinunak. Ngem lisensya klaeng deto itapnod dati makasarita. Basaem latan di kiti nakasurat dita whiteboard. Iso di kiti lakoy. Kuna ti medyo lumakay iti nasingpet a buses. Nagyaman na kiti Diyos ta. Nasingpet sa kiti deti nga tao. Kinunak. Saan ko nga amuti agbasa, sir? Nakaisem ti lakay ket kinunana. O may kadita unig. May kadita unig ti ipakita ken kano anya dagiti lako mi kinunana nga makaisem. Sa dinno aya ti gapwam. Aggapo akiti nasulini ka lugar. Ket kasano nga ruti panagawid mo ita ken apay nga dito ti mayam. Wenno awang ka diti pagpletem nga agsubli ti lugar nga naggapwam. Saan, sir? Mangang kakadiwen no anya. No may kalaing dumawat ti tulong ibagamon. Gaputa, mabilbilang laing digiti kadwa ka mangiluto ken ka. No agorder ka. Ngem no mangang ka, pailutwang ka. Saan mo nga pampanunutin ti pagbayad mo? Ipaay ko ken ka nga libre. Adun digiti agpalpalama pinakang ko dito. Maasya na karakwada. Kinunana. Saan, sir? Nabayag kayo ka din iti deti nga lugar.
Minatmatan na tilakay. Nabayag ako. Ngem saan mo nga, damagin no kasano nga na ipadpada kiti deti nga lugar. Saan mo nga, ukirin no apay nga daki ti deti nga lugar pangaasin. Kinunana kasla nalidayan. Agdamag ako ma. Anya ti damagem. Erepe nga sang kadagulit mo ti balikas nga agdamag ngem awammet ti ibagam nga damagem. Tiket di damagem no nabayag ako ni ti deti nga lugar. Adda ka di amamuyo nga. Nagpapaay dito nga. Agnagan ni ti Almira. Kinunak kabsa. Minatmatan naktilakay. Timmak deri nagtugawan na isang wanak ket masidig kanyak. Siya sino nga Almira? Siya sino nga Almira ti damdamagin. Kinunana. Almira ka na tinagan ti inak. Nga isumit tin ipanagan kanyak. Inbati na kiti may sa abaket. E di nasulini ka ili. Sadya nga di makel. Naikanak ni Gundaway na kapanaw iti sidong tinauyo nga baket. Nga nakaibat siya. So ngayon karit mo umayak dito itap sa pulit ti inak. Ti inak nga agnagan ka no ti Almira. Tinangibati kanyak itinadangke sa baket. Kinunak nga uriak la makaluan iti daydi Agundaway. Nadlaw ko nga nagka-interes ti lakay iti balbaliksek when is istorya ikeng ko na Manong Robert. Sa dinno nga ili ti ayan mo. Sa dinno nga lugar ti gapuam. Kenapay nga amum ti agnagan ni ti Almira. Saludsud na kanyak, Manong Robert. Inistoryak nga rod ti amin nga amok iti biyag ko. Wen bagayam ko. Idi mangyeg ti lakay ti istoryak. Inyam amuna ti bagina ket siyak ni Solomon. May sa ka taga syudad ti Baguio. Nakumayak dito'y gapo iti bishop ti babae. Idi may destino dito'y ti babae sinurot ko. En kaserak. Nagtultuloy nga nagpaiti disko ket nagtinulong kami. Inawat ko no anyat kinatao na ket nagkabalay kami binaybayak ti anak ko ken ti asawa. Ngem liniputan na. Simurot it sa bali a lalaki. Agingga nga nasursuro ko no nasurot ko deti nga basit a negosyo. Sang gumitin kayat ti agsubli ti Bagyo gabata. Sigurado nga si diren nak ti asawa. Kang runaan na digiti anak ko. Ngamin ket kapigsada nga agadali di panawa kita. Sa anak met kidi amadanagan gabuta. Mangopisina ti asawa. Anya pa digiti ammom iti. Iti biyak mo. Aawanin ti ammom. Malaksid nga ni nanang ko, ino ti inak nagnagan Almira ket napan nagpaikkat iti siko. Ngem sana nagbalegi ti bakit nga nangikkat iti siko. Nakipagnaed keng ko anaging ka nga naganak. Ket di makaanak. Nangibati ka no iti sang kabasit a kantidad ket imbati nakmet ken iti bakit. Ti bakit nga gikikkat iti siko. Kinunak ka. Limawa digiti mata nila kay Solomon, Manong Robert. E di manggig na ti baket nga agik-ikkat iti siko. Ken ti lugar nga naggapuak. Amamok ti dakdakamati mabaket. Dandani iso amin digiti babae nga agpapaay ditoy ket amammo dita. Nupay nasulini ka lugar ti en. Amamok met ti inam.
Kinuna na kanyak. Anya na si Duker ko Manong Robert. Tatasulungon. Pangaasim. Sa dinno ka dito yung diskuti ayan ti inak. Agsangit akon pagayam ko. Idi baga na nga amuna ti inak. Nagkimeg ti lakay. Ket na uri ko di kastoy barikas. Anak ko, Almira, naladaw ka. Naladaw ka unay. Natayin ti inak. Adaddan niya nagsangitak. Kasano nga may bagaman natayin ti inak. Anya digiti pamaniknik mo tapno. Ibagam kanyak nga natayin ti inak. Kinunak kabsat. Umay ka itilikod. Umay ka ta sa jeta nga yagsarita kit kababayin ka dito gusto ngayon. Napang kami tilikod ti panganan. Ngembayat ti panpanagnak. Manak-nakanak na iti luwak. Nagtugawak kit nagtugaw met iti sangom. Idi mayanak na katiinam. Nagsubli dito. Nagsubli dito'y gabi dinamnaman na nga sublian. Sublian ti amo. Ti lalaki nga nakaputot king kuana. Nga si katiputot. Ngem napaay ti inam. Napaay ti inam nga nakauray king kuana. Saan na niya sinublian? Aging nga nakabiro kiti sa bali nga lalaki nga nagbalin man ni nakarelasyon na. Nagbalin niya na ragsak. Nalipatan natin. Napasamak kin pa. Ken mabalin nga uray si kakit nalipatan na. Daksang gasa tati maysa nga anibersaryo ti disko nga nagpayan na. Napanda nagpiknik. May dinagas ti boyfriend na nga naglugan day ni motorsiklo. Kinamakam dati operasyon. Kaputo saan niya kayak ti busda nga. Manglangan da nga agtrabaho. Idi pa nagawid da gabu siguro ta nakainom ti boyfriend ti di ina. Na disgrasya da anak ko. Nangitunday di papatay da adwa. Jak maibkas ti balikas ko gapu iti sangit ko iti dedi agundaway. Nga naamwa ka natayen ti inak. Pagayam ko. When? Anya pa'y ita digitin sagsagana kabalikas. Nga pangsidir when panangarakop ko iti inak. Anya pa'y ita sirbina nga sinapol ko ket nataimet gaya men ti inak. When manong ko. Nagyaman na ken ni Tata Solomon, edi pa nang konfirmar na edi pasamak ti inak. Pumanawak ko maidin. Sa dinungaro ditan ti papanam. Kinunana kanyak. Awan ti amo ka papanam. Diyak kaya tindag subli ka ni Lula Damasa. Makaamon ti lugar nga pakaisad sa adak. Kinunak kinila Tata Solomon. Saan? Saan kanya pumanaw? Napatiguunay nga pagayam ko ti inam. Ket diyak maaklon nga, baybayan ka. No kayat mo ti makipagnaed kanyak dito'y makipagnaed ka. Bayat nga sumarsarak ka iti mas napimpintas nga papanam. Nagyaman ak pagayam ko. Insirek na kiti abay ti paglutuan. Adabas sita kwarto. Aginana ka dito'y. Tiroy ka na aginana. Pagantaram latan ti bentili daw. Tapno makainana ka. Balbaliwan tanto ti agsarita ket umadun digiti customers. Jak mapanawan ta duddudwa digiti servidora. So nga aginana kanatan. Pinanawan nak. Edi makalikod ni Tata Solomon. Saan niya mapugsak ti panagsangsangit ko. Umar-aribasay latta digiti luluwak. Wen kapsat ko. Umar-aribasay latta digiti luluwak kagiddan ti panang panpanunot ko nga mabali na saan niya nagayatan ti ina. Ti panangibati na kanyak ken mabali na sinubyanan na ko nga.
no saan niya kas di tinagbalin, agasap na. Umarbawunin kabsat, hindi makapuutak. When, agalasing ko nga tani di parbangon. Rimwara kiti silid nga nang ipaturugan kanyak ni Tata Solomon. Basit metten digiti customers. Ngem kadwan na digiti agbasing-basing nga nakainom. Nga umayag kaldo wen numangan. Inasidgak ni Tata Solomon iti nagtugawan na nga lamisaan. Oh, nakaring kamit gaya men. No kahit mo ti agkape, agtimpla ka latan. Legit ti termos, baso ken. Digiti kape. Napanak nga ro di ayan digiti kape kiti di makatimpla akim masidegak maningken ko ana. Nakapanunot ka din no sa dinno ti papanam. Kinunana. Awan ti amok. Awan ti amok tata nga papanak. Awan digiti amok ka kabagyak dito yung malaksit ka ni bakit dama sa nagbali na ulpit kanya. Awan amok. No kayat mo, agnaid kalat na dito aging gana ti kayat mo. No kaya't mo met ti tumulong ka ta, swelduang ka. Nagpapanaw ngamin digiti, trabahador ko gaputa, kumapkapsot ti negosyo ken. Lumakayak metten. Kasla, jakon kabalinan ti agluto. Sandak met masublatan ta, sa pulen digiti customers ti templak, aglalo iti sabaw. Sunga, ananusak ti agpuypuyat. Ore medyo madlaw ko nga, nakapsuta kon gabi iti adun nga tawin ko. Agin ni mapulo nasuruka ko. Kinunana. Nasisiat sa langarunin no tumulong ako ni tinegosyong tata. Ngem ti agsubli ak manen kanilula dama sa makaamu ka. Kayat ko nga makadwa ka gaputa napatigunay agayem ko ti inam. Napatig-unay nga gayem ko, dedi, Almira. Asidiglaing tinakaitabunan na. No kayat mo mapantanto sa pulen, bari nga dapat titanim na. Kinuna na kanyak. Nagtung edak ngem. Kasladyak maibwang when no mairwar ti balikas ko nga agwen. Ken ni Tata Solomon, Manong Robert. Kamalman na napang kami ti Kampo Santo ngem saan mi nga nabirukan titanim nga ibagbagan. Wen kabsat ko. Naitanim kanulat ta idin nga saanen nga nauray no asinno digiti kakabagyan na gaputa awam met ti makaamu ka digiti kakabagyan. So nga ti gobyerno kanon ti nang ipatanim keng kuana. E di malpas dang asistiren ti dandani nawarwara abang kay na gapu iti desgrasya. Nagpaayak nga rod ka serbidura, eri pagpapanganan ni Tata Solomon, Manong Robert. Nagbali na ka naragsak iti panagserbik iti nasaw nga lugar. No pa'y nariribok gaputa, adda digiti riri. Adda digiti nabarte ka nakabutbuteng. Ken kaalupay digiti bastos pagayam ko. Ngem no kasta nga madlaw ni Tata Solomon nga adda digiti mangbasbastos kanya. Senyasan nak nga umadayo ket digiti padak nga agserserbi ti mapan na pabaunen nga mangiserbi ka dakwada. Nagpautak ti agarup makabulan. Edi agsakit ni Tata Solomon, Manong Robert. Wen kabsat ko. Gapu iti pa nagsakit na kabsat na baybay antinegosyo. Ngamin, jak metam mo nga patarayen. Wen manong ko. Naipan iti ospital ni Tata Solomon. Nga siyak tinang kuyog kenkwana. Gapu tawan met digiti kabagyan na.
edi maamwak no anya ti sakit ni Tata Solomon. Wen kabsat ko. Segon iti doktor nga mangtamtaming ken ko ana. Dumanom ka no ti barana, kenadapay sakit ti puso na. Mabalin nga, gubway da ito iti panakabambanog wenno ti trabaho na, aglalo ket napudo ti kusina a paglutuan na. Anya nga ro ti aramidek doktor. Pag naedek ka diti ti ospital, diya ka muno. Ayan na ti pangalak ti pangibayad ko kinkuana. Saan ka madanagan gaputa nakasaritak ti presidente ti asosasyon iti lugar na ayan ti negosyo na. Isuda ka no ti mangi baklay ti bayad na. Iyawid mo ta ano sa mga taripatwen. Ipan mo iti kalkalapaw nga ayan yun iti ayan ti negosyo na. Tas adjay mo niya urayan ti kidding na. Kinuna ti doktor. Napanak nagpakaasi kaditi miyembros ti asosasyon. Ngay bagak nga payawi din ti doktor ni Tata Solomon. May day nala ket impanda kami iti ayan ti negosyo na no kay nakarikepen iti Dede Agundaway Manong Robert. Siyak nga ro ti nagserbi nga nangad-adisar ken kuana. Pakanek, padigusek, ilutwa. Sa anak met ket di nga agproblema gaputa adu pela idi ti punduna. Kenja kim pagarok nga dakkel a kantidad na Manong Robert. Almira. No dakes ti agbalinagasat ko. Alaem deto. Alaem deto nga box. Anya deto Tata Solomon. Kwarta deto. Kwarta nga inurno-urnom ko. Sipod pinanawan na nakarelasyon ko. Idulin. Ket mo kas pag-arigan mausar mo to. Usarin. Agyaman na kini pa ng tartaripatong kanya ka. Kinuna na ang makalwa. Agyaman akmet iti panangkup-kup mo kanya tata. Ngem no kas pag-arigan madilatigasak ko. Urayem nga desisyon digiti opisyales ti grupo mi. Deto'y asosasyon. Baling makatulong na. No saan mo kasapulan nga irwardeta a kantidad? Saan mo nga irirwar? Namin amok nga. Paidulin dati bangkay ko. Nga kasti napasama ki din iti ina. Kinuna na kanyak nga aglulo. Pemit nga agsangsangit tayo. Agyam amo na kiti Diyos to dimting ka. Diya ka mula kuman nga niya ti kwekon no, awang ka. Agyam ama nakken. Agbagbabawi akmet teniti na aramida kiti pamilya. An-anusan na kumaarmida, Almira. Kinuna na kabsat. Kabigatan namanong nangipapudot akiti danom tapno mapangkoy kanti kape ni Tata Solomon. Ngamin kabsat, tunggal bigat nga agkape. Ken nagbalin kanon nga ugali na ti agkape orean niya nga oras. Ken naobserbarak metten keng pana deta. E di mapanak iti pagiddaan na igem-igem ko ti kape pagayam ko. Nakasikig. Pinagsilaw ko ti silaw iti kwarto. Tata, ada ito yung ti kape mo. Agkape kan. Pinikpik ko ti abaga na. Anya nakigtut ko Manong Robert gaputa saan metten nga agkiriing ni Tata Solomon. When inininot ko nga ginuyod ti abaga na tapno padataek. Saanin nga umang angis ni Tata Solomon. Natayin kabsat. Nakamulagat pa'y ket didigiti matana. Gapoy ti nervyos ko inruar kumitdaeng ti kape ket nagpaarayatak. Nupay agmimiray pa'y laeng digiti tao iti nasaong lugar gapoy ti puyat. Imay da kinita ni Tata Solomon.
Kaya di maadamag ti asosasyon wenno grupo da. May di ayan na ket pinaipandan iti mismo nga punerarya. Kinasarita dak no, adda amok nga kwartana. Ngimkas bilin na imbagak nga awan ti amok. Inlimit ko ti box nga ayan ti kwarta, pagayam ko. Dita nga rin nga impanday ti biyang ti nasao nga punerarya ti bangkay ni Tata Solomon. Nagyanak met iti ayan na nga balay wenno ti negosyo na wenno day di panganan na nga nagururay. Idi umay ti maysa kaditi miyembro ti grupo wenno ti asosasyon da nga addaan ti negosyo. Umay ka kano iti punerarya nga pakaimansayagan nata magtayap. Ngamin, pinakaamuan da ti pamilya na iti Baguio City. Ket nagkariti asawa ken iti duang anak na nga umay da kitain. So nga, imbagami nga sikat ti nang nas asistir ken mangbambantay di bangkay na. So nga mapangkay ti punerarya. Saan mga problema sa jeta? Adamit ti pagdigusam, pagsukatam ken adapit ti makan. Nabayadan ti asosasyon ti serbisyo ni Solomon. Nagluganak nga ro diti tricycle ket napanak iti punerarya nga nakaimansayagan wenno pa kaipanan ti bangkay ni Tata Solomon. Pasado alas 9 ti rabii pagayam ko may maysa ka mang bambantay itilungon na nakaikargaan ti bangkay ni Tata Solomon. Malaksid ka rin agpapaay iti nasao nga funeral homes nga umay mangkitkita kanya. Adda amak ko nga mawanti mabaling ko, intortured ko lata. Edi adda sumungad nga talo nga tattao. Maysa nga medyo nataengan na bakit. Kendwa nga. Saan pa'y unay nga nataengan? Lalaki ken babae. Ti bakit ti mo na ngay may iti asideg tilungon. Minatmatan na ni Tata Solomon. Nagluan. Ammuki din niya deto iti asawa ken digiti duang anak na. E di makagting digiti duang anak na iti abay da naggiin narakop da digitoy. Sada kinuna. Pakawanin na kami, papa. Pakawanin na kami. Pakawanin na kami ta saan da ka nga pulos ngayon may kinita. Kinuna digiti duang anak. Idinto nga ti inakit dandani di na mayas ngaw ti busis na gapo iti sangsangit na. Ammo ti Diyos nga'y ayaten kaunay. No pa'y ginulipat na. Inururay ko ti panagsublim iti sidong mi kadigiti anak mo. Insidsidir na ken ni Tata Solomon. Nga ditamit ten kabsat nga naibuyog ka nagsangsangit. Gapo iti pan nakalagip ko ti saya at ni Tata Solomon kanyak ka. Idi agkulpat isang sangit da nagistoryada ket kasti istorya ni Tata Solomon pinanawan na ida. Ngem ninamnama da nga agbalbalyo ket agsubli di syudad ti Baguio. Ngem saan da nga naoray. Inistoryak met ti kabibiyag ko ken no kasano nga nagkita kami ken ni Tata Solomon. Ket inpadpadayaw ko ti ginasaya at nakanyak gaputa. Pagayam kano tinataymet ten nga inak. Nagyaman da kanyak. Ket kinunada no kayat ko kano ti sumurot karakwa di Baguio. Mapanak tayawid da ti bangkay ni Tata Solomon. Umayak kinunak ngem, agawid ak tumit laing dito Ilocos. Umay ko laing kitain ti pan nakaibangkay, ayun pan nakaitabon ti bangkay. Ti tao nga, nang kupkup kanya. Nagturong kami nga ro diti syudad ti Baguio. Intugot mi ti bangkay ni Tata Solomon, ket sadyay nga naidulin, pagayam ko. Dagi Baguio City nagkidnaw ti asawa ni Tata Solomon nga ni Nana Virgie.
Nagyanak laengen keng kuana tapno ti kastakit. Kadkadwa ikiti balay na. Gaputa, ada nasawa di kiti anak na. Kinagmemay sa nagbalbalay. Immanamo nga kabsa. Ket idita, naikanak ti gundaway. Inruar ko ti box. Ngainted kanya kini ni Tata Solomon. Kaidunin ko. Ken no saan niya yung kapilitan ket saan ko agaswen. Inlawlawag ko nga deti nga box ket saan ko pa nga kinuti. Makita na meti saan pa yan nanukatan. Dito yung nga linukatan mi ti box ket binilang mi ti kwarta nga ikargay ti box. Sa nga gasut a pisos eksakto pagayam ko. Dita kabsat nga dinayaw nak ti asawa ni Tata Solomon. No sapay nga saan ko nga nag-interesan. No pag-interesak na nakit sa anak ko man si Muro di Bagyo. Kaya kinagpay suna saan ko alino kata. Ket maragsakan na kidi namuak nga umay kayo gabata. Isuko ka talaga kata kayo deta. Sanggo nga kasapulan deta nga kwarta Almira. Kukwamon ta usarin ito na anya tigay mo pa usarin na. Sigat tinanyawatan ni Solomon iti deta. Ket amok na da pa nagtalek na ken ka nga saan nga basta-basta magusmus dito ang kwarta. Iti awan kay sa iskat na. So nga, kukwamon. Kinuna na kanyak manan ko. Panumanong ko. Isu nga, nagyaman na kiti asawa ni Tata Solomon. Sidong ti asawa ni Tata Solomon nga ore aging gana itakit mapmapanak pay laeng. Nupay, agnana eda kundi ti Ilocos Norte. Ngamin manong nakaasawak met laeng kita ga Ilocos Norte gaputa. Adda nagbalin nga nagrayrayo kanya. Idadda kiti pagpanganan ni Tata Solomon. May isang tricycle driver. Kaasi ni Apo Dios naipudnok amin kay kuana nga napaitakalman ko pang nakairamanan ti panakaramrames ko. Naawat na ako. Itadaan kami ni tidwa nga anak. Ti maysa ket dandani nagturko si di kolehiyo. Idinto ka ti maysa ket dandani metten makaturko si di high school. Naginnadaywanak gabut aplinano mi nga maikan mi ti importansya ti panagadal di anak. Day di kantidad nga naibati kanyak day di Tata Solomon. Ingatang mi idi ti dua at tricycle nga isu iti pagbibiyagan mi aging kaita. No pay narigaten ti sapul ti tricycle. Nagsukaten di kiti motorsiklo gabut adaan dan di kitoy iti kabayagen day di panawen. Nga panakaited ni Tata Solomon kanyak iti deto yung kwarta. Pagayam ko dito yung nga rekpak, dito surat ko nga nang ipalauna kiti istorya ti biyag ko. Sapay kumata, naanusam ngayon basa. Agyaman aknalkin ka, manong Robert. Sapay ta mapatinayon dito nga programa, nga kamang di kiti addaan, iti napait ang napalabas. Ito'y pagayam mo, Almira. Pagayam ko Almira, thank you very much met iti panangipaay mo ka iti surat mo, iti panangipatulod mo iti surat mo iti programa ti tinapalabas. Ulitek ti dumawat ti dispenser king ka, gaputam mo nga inururay mo nga may basa deto, ideal daw ti Sabado, ngayon kasko na kitayin na pabagyan tayo iti sakit. Amok nga adu di kitay naikan iti namnama iti deto pakasaritaan ti biyag mo. Ngamin kasko nata iti intro dito programa nga ombaas tulat ta tinagtangi pasipnget ti rabii ket tumpuar ti anaraar ti bigat wenno ti sisingising ti init pare ti barong agsapa nga dayta ti mangipasimudaag iti baro anamnama nga subad tinapaitan na palabas. Agyaman akmanen iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas pagayam ko Almira sapay ta iti likudan tinapait nga napalabas mo. Sumangbay tad adu pa bendisyon ti apo ken ka ken ti si bubukel a pamilya.
Dari nga rin ti pagamyo ni Robert De La Cruz kinaduatay ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibatimin tinatalina ay nga malim ti Lunes tayo amin na sapada. Agyaman kam tinggi pa nagbuyak and pa nagdingeg iti programa Tina Palabas. Babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tina Palabas.